Республикӑра пысӑк хастарлӑхпа ӗҫлекен ентешлӗхсем халӑхӑмӑр хушшинче туслӑхпа тӑванлӑха ҫирӗплетекен пысӑк вӑй пулса тӑчӗҫ. Вӗсем йӗркелекен уявсем чунсене витерсе пире ӑшпиллӗх парнелеҫҫӗ. Куславккасем ентешлӗх пуҫарӑвӗпе канмалли кунсенче Шупашкарта шӑпах ҫавнашкал уяв иртрӗ. Куславккасем пӗрле пухӑнсан кирек мӗнле тӗлпулу та пысӑк уява ҫаврӑнать. Уяв вара пысӑк концерта. Филармонири фойере Куславкка ҫӗрӗн паллӑ ҫыннисем, ял хуҫалӑхӗнче, ҫарта, вӗренӳ ӗҫӗнче, культурӑпа сывлӑх сыхлавӗнче, бизнесра палӑрнисем. Хӑнасем Мускавран та, Питӗртен те, Тутарстанран та тата ытти тӑрӑхран та чылайӑн. Кунта килеҫҫӗ ялта пурӑнакансем, хуларисем, пӗрле ӳснисем, пӗр шкулта пӗрле вӗреннисем. Кунта вӗсем тӗл пулаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ. Кам мӗн ӑҫта ӗҫленине, кам мӗнле пурӑннине пӗтӗмпе ыйтса пӗлеҫҫӗ. Хальхинче ентешсем хӑйсен уявне Аннесен кунне халалларӗҫ. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем умӗнче эпир ӗмӗр-ӗмӗрӗпе парӑмра. Ҫавӑнпа та вӗсен умӗнче пуҫ тайма ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Аннесене те паянхи уявпа саламласшӑн, вӗсене ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату сунасшӑн. Вӗсене ачисем май килнӗ таран часрах хӑнана пырса ҫӳретчӗ, вӗсене савӑнтарчӗ амӑшӗсене. Йӑлана кӗнергипе куславккасем хастар ентешӗсене чысларӗҫ. Ҫав йышра Мускавран тӑван яла ҫӗклеме килнӗ Иван Васильев, Кармалти чиркӗве ҫӗклеме хутшӑннӑ строительсем, Кунерти хоккей крупкине тума миллион хывнӑ Сергей Посредников тата ыттисем те. Ҫавнашкал тӗлпулусем кулленхи канӑҫсӑр пурнӑҫра кирлех. Пирӗн ентешӗ кашни ҫулах ҫавӑн пек уявсем ирттерет. Тепӗр ҫул ӗнтӗ эпир уяв пахалласшӑн хамӑр Куславкка район энциклопедине кӑларнӑ ячӗпе. Часах ӗнтӗ вӑл пичетрен тухать. Вара эпир ҫав тепӗр концертне ҫав энциклопедине тухнӑ ятпа халаллатпӑр. Куславккасен уявӗ ӑнӑҫрӗ. Халӑхӑн пӗр-пӗринпе кӑмӑлтан хутшӑнса калаҫма та, илемлӗ юрӑ-ташӑпа киленме те май пулчӗ. Туслӑхпа тӑванлӑх уявӗнче ҫапла пулмалла та.